Aja Bible text na Haokaphok kapi kasang 28, tuizā 20 eina haophoklaga 22 eina tangda. Genesis 28, verses 20 to 22. Chieina Jacobna khangashit akha sāda hānga, Varena ili ngasomida iwui kazatzat pamli thanmiakha, kala kashak kazā eina kashan kachon mida, ishāvāwui shimli chingri eina hanung ngasakluiakha, Proho hi iwui Vare ngasāra, kala ina pakra sāda shunkahai ngalung hi Varewui shim sāra, kala nana ili khami saikorawui akhum tharā nali mira. Amen. Rere, Pastor li khanili ningshihaira. Hi Sunday, aja Sunday eina khanao Sunday hi khamiwui maram, tithe wui maram ngazeksa da, hi ngazektālaga aja ina kakhuina khanao Sunday li ina khuira khamiwui. Jihai thili sāda khuizākhala jangda phaning china. Tithe wui maram va maningla, chilang solaga, ili ochungnada rānanngai. Kharamvāki kaji, paper presentation sāki kaji, kala lairik iwui report bing chi pāki kaji chungnada leida, aya, i kathāosi khala jangda, leisā china. Kha aja ringphāhaira. Aya nathum sports ngareolung nashina yuihaira kajila ringphāi. Phakzā atamlila hopai. Chiva akshida vang phemihaosina. Kha khangareoli vāi chi church missing suita jidala. Kasuila kasuita jidala. Yo, ngareohaida chothaida marāngaimana chi. Chieina chiwui maramli hāngruma chi. Achunna i Ukhrulli unglaga, church li kālaga, ila tungli pamda leiakha, pastor khani china hāngda, Ojā, nathumna church li kālaga kangning kali meeting vālaga, kangning khareoda yāmeilu da kahāng chi khanguiya tuida. Yo. Kathā kahai chi he tu. Kakhareoda yāmeilu, yāmeilu da hāngda maningmara. Yāmeilu kaji Hunphun tuili farewell wui tuina jila. Yāmeilu da, yāmeilu da hāng chang, farewell wui tui jila. Samphangluinaosa kaji chi. Chieina ithumna haophokli yāmeilu chi, ojā chi nguida. Chi kathar tui jila chi. Chieina ara samphangakha yāmeilu da mahaophokpai, mahaophokpaimarali. Khanaoli yāmeilu da haorali. Pao. Monday wui eina haophoklaga Manipur Hills bingli total bandh sāra da shokda leida chang. Khiwuivang khala jilaga Sadar Hills, revenue, Jiribam zangla, revenue district, full district onkhakhavai vangda sākhavai vang khangarān sāhaira chiwuivang eina. Hi Manipur government na full district mikhavai vang zingkum 40 shikha kahaina. Nagavāshina hi issue ramna mamipaimara, mamipaimara jida mamilākda pamda khaleina. Kha ara sāsālaga mikhavai chance leida athum sākhavai vang sāda lei. Hi ithum ning mangsharakha hili rai thāda kashida shokluiphira, chi mashokkhavai vang sāsa. Aja ina hāngki kaji, tithe khami maramli hi. Firstly, ithum theingasakngai pava. Ina hāngki kaji hi church members bingli hāngkina. Vareshili hāngki kajina. Vareshi makhaningbingva, ina hāng, kahāng hi nganākha masākapai otna jiki kajina. Kha Vareshi akha sākahaiya mi, Jishuli theichaokahaiya mi akha, hi bhap katāwui chance leidalei. Church va katonga tamchitheiki kajina. Church akha sāda. Kapharāwui eina haophok, kathi vāshunglaga, ithumwui kachot kachāng, ngalā kakhui, Bible maram, preigahar maram, chingri kahai vang, ethics maram, Israel maram, akha eina akha leishi khangarok maram chi, church akha sāda hāngki kajina. Sāsāda, aja tithing, Vareli katharā khami maram hila, thālāk eina tamchithei kharan akhana. Ithumna theiki kajiva arui ina hāngkahai thāda, i Varewui mina kaji hi matheirangakha, ina tithe chiyāng eina hānglala nawui vang phā matāmara. Kala tithe kaji tuila manganāngaimara. Mi kachungkha tithe manganāngaimara. Khami kaho chimang nganāngai. Kha arui ina hāngki kajipava khamimang. Nana miki kajipang, nana mishokki kajimang. Chiwui vang eina hi nathumli nganāsangngai. Church li, okathuili, statistics athishurda, Vareshi, Vareshi jiakha, i Vareshina da sākahaibing katonga hiwui ngachaili tithe sāda khami hi 3% mang. Vareshi katonga ngachaili regularly tithes mida khalei hi 100li mi kathum mang. Hi aruila hi ana thuiphāsi jiakha ungshokra. Regularly jiakha. Arui mida khalei, church li mida khalei, Vareshili mida khalei katonga hi kathumwui ngachai chili only 10%, 50%. 3% Vareshi katongana khamiwui hili, tangkhai chiva chi tang mi 50 chimang khami. 50% of church wui income hi 10% china khami. Khangateibing, Vareshina da marak, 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 marakli khamibing hi full einala mamimana. Tithe hi full eina khami mi pangda mazang. 3% to 5% khami hi regular na. Ithum mi khami. Nana kathā theira khala jiakha, i pastor kasā thei sai. Ina awui income kayākha, church li kayākha shok, i thei. Awui income kayākha, khipāna mami khala i thei. Iwui church li hāng ko. Chieina, khami kaji hi Vareshi akhawui sārana. Kala hina khare, Varivarana niwui ngasun kakhui apāng khangasinwui khudam akhana. Ithumna seihā sāi church li, arui pastor na seihā sāhaira. Seihā kasā hina Varivara ini hini ngashit haira kaji hi guarantee la maning. Maning. Mi kachungkha church li kālaga, Tangkhul tui eina, kathi eina seihā sālaga chapshoklaga khamong shok, malaikhok, malaikhok shokhai tarākha leili. Chieina seihā kasā hina Varivarana nani ngashit haira kaji guarantee maning. Varivarana nani khani ngashit haira kaji guarantee va, nani khani otsak ngarumkahai tharanli, nani ngashit haira da khuiki. Kala tithe kaji hi Varivarana ithumli kaso kahaiya. Akhum 100li tharā milu kaji hi, ina Vareli, iwui shokranna, Varena ili mikahaiwui athishurda shokranna kaji hi, khami tharanli Varivarana nani hini hi ngashit haira kaji chi kakhuina. Ithumli mi kaikhana hānga, tithes kaji hiva Old Testament wui tuina. New Testament li mazangmana. One. Thākha Bible mapārang jilapai. Old Testament wui tuina, New Testament li mazangmana jiakha, na New Testament chi mapārangthuda makatheira. Chieina ithumli argue rākasāliva, Bible mapāphala jo, katonga pākatheihaora. Kakhaneli, ina tithes Varena ili mikahai kaso kahai, akhum 100li tharā kaji hi, iva church li mamilala, kachamnaobingli, kasaknaobingli mihaiakha china shaphaira. Khipāna hāngdo? Nana hāngda. Varewui tuina mahāngda. Chieina ithumli phap tāngasakngai. Iva mili mida khaleina, marakhaliva, izarli, ikatoli mihaida, tithes li shānsang kahai mi tarākha leida khalei. No. Hāga, Malakhiwui athishurdava, "Bring the whole tithes to the church," da. Vareli wui shimli khuirāserlu. Whole, katonga chi khuirālu. Ina aram hāngda kha phap tānaora. Aja hili, arui hāngda khaleiya, ala next Sunday li ina hānghaiva, nathumli Vareli tithe kaji hi biblical sāya. Varewui tuina kha kasona, Vareshi ava sāphalungki kajina kaji hina akha. Kakhaneli, Bible li ngashitmi kahaiya, kala ithumna pākha kathei athishurdava, tithes khami hi ili somikhavai vang khami maning. Yo? Kha mamiakha masomi. Chi theingasakngai. Ina Vareli tithes khami hi ili somikhavai vang khami maningmana. Kha mamiakha masomimana. China kahāngpava, Varewui sokhami eina kha Vareli hankhaung hi akhana. Iva Varewui eina tarākha ningchāng, iva mashokngaiakha, chila masāpai china. Khami eina hankhaung hi ngaraichai. Example akha khani hāngruma. Hi Tangkhulwui example na, aming mahāngmara, kaikha theila zangpai. Achālakha chi ithumli kharar. Khararthotli, mashāthei sāla shok jina hi. Avāva hi shang jila, leisāda. Contract sāda, leisāda shang jila. Awui naomayara, hila, city li, si atamli city li katam hi khavai maningda aru hili sāda thor kavamda de. Oh? Kharar chi atamliva mashokmana. Khani kathum mati, khani kathum mati chimang shok jina. Chi atam tharanni, aruiva kashāngva shi naomayara chi eina, pastor akhawui naomayara hi college akhali kārum chi. Kārum, hostel akhali pam. Avāva khani china Imphal li vālaga, paisa va chi phunching chi. Lupā 300na shap. Pastor hi lupā 300 chila saklāk eina phākhuilaga chi atam chili, lupā 300 chi anaomayara chili rara chiho. Kashāngva hila ani hini vārip. Ava 600, 600 chi phun chi. Oh? Pastor china 300, awui sonaopana 600. Va chi phunrumching. Laga chithi hanunglaga, chithi khungpaliva, kashāngva shi naomayara china, ishāvā, iwui lupā 600 chi mangachangmana. Makachang thumda iwui ngasotnao. Hipa hili lupā 500 shuthaida lei. 650, ya? Yanglu, 650 haida yao hi. Chieina, ara iliva aja kachāngpali 650 chi horamilu. Chong mathā, 650 kākahai de. Akhapa hina avāvali chithi khung, kapi khungpa hina, ishāvā, iwui ngasotnaona lupā 500la khuihaida lei. Chieina, ara aja kachāngla 300 chi holu. 250 chi holu chi. Huh? Same college ko. Same room kha matheithura. Chieina ani hini post office li achālaga post office li mun sāne. Li khangazek atam tharan. Kathā lei. Nava 300 chi ho, iva 600 chi ho, ishi naomayara 650 chi holu chi, nashi naoli shutli chi, kathāda sā chi lei chieina. Pastor china hāng chi, iwui paisa chiva tithes khami paisa, nawui paisa chiva tithes makhami paisa. Avāva da ri limni. China shawal pai. Iwui paisa hiva tithes khami paisa, nawui paisa chiva tithes khami, makhami paisa. Kachina ana hāngpava iva solid. Iva Varena somihai paisana. Nava achona. Kayākha samphang sālala achona, jila chi. Chieina, tithe chi khikhala yangtaosa. Genesis li, Melchizedek li, Abrahamna tithe mi da zangda lei. Kakhaneli, tameilaga arui pākahai tharan Genesis 28 li, Jacobna, a ngalā phāvāwuida kavā atam tharanli, kazingraona samkaphang atam tharan ana hāng, ani hini khangtuk atam tharanli, ili nana somiakha, nana sokhami katongawui chieina, ina nali akhum tharā tharā chi mirinpaida mira da ana Jacobna ringshitsai. Old Testament Hebrew wui tui athishurdava, ithumna tenth, tharā, tithe kaji hi aram tuina asir, tenth kajipa. Katharāpa chili asir hoi, tenth, katharāpa chi. Katharāpa chi milu jida, katharāpa chi. Leviticus liva, athumwui tithes khami kashan hi, ithum thāda paisa khaoli singna khuishoklaga, aja thing 500 samphangakha thing 5 mira da machakshokmana. Chi atam chili paisa masingmana. Chi atam chiliva sāyur vāyur mang. No? Yao. Yao kahombing china, chieina ara hili hāngda, Leviticus liva. Whatever passes under the rod, the tenth one shall be holy to the Lord. Yao chi, iwui khamsui thing, nawui khamsui thing chili, pass kathā tharanli, nawui khamsui thing chili kakānpa, katharāpa chiya iwuina, iwui vang kathara sāyur. Wuishong, wuishong ni yāshong jao. Awui yaoshim chili hokhaung tharanli, yaoshim mi ungzang tharanli yao chi, akha, khani, kathum, mati, phangā, tharuk, shini, chishat, tharā, iva Proho vang. Akha, khani shanshanlaga, yao thingkha leisākha, katharā, katharā, katharāpa chi Proho vang da shanshok. Chi ithumla sāran china. Ithumla tharā khami tharanli chotlāk hai ot da. Thāda hili chotmeida maleimana. Mi masuiakha tharā chi khikha maning. Mami masuiakha tharā hi chotmeida malei. Iwui church member akha, doctor. Ili teokha nganuimei. Vareshi sākahai, Hindu. Church member. Ili kasāng sorai, sung thumrā sārai. Tithes khami hi marar, marak marakli mi shāphangā mi. Thingkhami, shāphangā mi. Inina ngazek, as, chieina ana hānga, as, pastor, ngamdene. Ngamdene. Huh? Doctor da hi. Ina tithes hithāda miki jine thāni, as, ngamdene. Maramne hi. Au 10% khuishok haoki ji, Meiteina. 10% khuishok haoki ji, maramne jine. Okay. Thāda seihā sālu da. Thangkhava, Sunday ngathor shong, mā bora phungla rāsā jina. Church kuphai thili. Rickshaw li, mā bora phunga. Kathāhaolei, iwui sokhami china lingyarngai. Kathāhaolei. Achikum, nana chi ngazekching, i conference sākhavālaga, tithes khami hi miphalungra, Varewui sokhami nana mamiakha, nana khuithuihaine kaji, ili panglāk eina shāhaida, ina tithes hi achikum iwui church tithes ungmiphok. Na, nashi, ishi church li mikahai chi na theilira ji. Mai thei, na church regular sālaga na tithes mihaira ji. Achikum, achi kho hi. Imphal li kho Meitei kho hi. Meitei lu chili, ashi lui pari khani. Luwui alung, lui hakhana, yo alungthungli. Ashiwui. Ngalei mathāmeikap maning chi. Mi khipākhana maningchāng ngalei ngalā lui. Ashi hi chuihaida tarala pangda mazang chi. Ana tithes mikum. January, February, March mi matheimakha, October, November arui atam katā tharanli, mā phungla rāsā ji. Kathāhaolei chieina, achikum, ili matakhak hai Varena chithei. Kathāhaolei. Ishiwui lu ramkhui khamarei chili, akha mā akha zanghaida, lui pari katonga chi mahong sārao. Ishiwui lui pari khani chimang eina matek. Matakhak haini matek. Ashi mang eina mā mathāda kashok maningla, shamphai, Meiteida shamphai hoda chang, tin phangā phangāla zang chi. Shamphai, shākhani makar, lui khani shamphai shākhani khangachā eina makam. Achikum, shākhani hangphangā khui. Chiwui eina iwui ringphānaida, nali hi sāmi mayarzashi da kharāni. Varewui sokhami chi chini chi. Chieina, khami eina ina thang hāngra kho, i khami hi ili somikhavai vang khami maningne, kha i miranda, Proho Jishuna ili kaho vang khamine. Verse ya leidalei. Tithes hi khipāli mikhala jiakha, Old Testament liva Levites bingli khamine. Levites bing hi khokharum shimli pamra, athum laala sāra, gatekeeper la athum sāra, sākhamathāla katonga sāmathāra athum, Levites bing china. Levites bingli 10% hi katonga hi khami. 10% hiwui eina ana another 10% khuishoklaga priest bingli mi china. Chieina hi ithumwui church maintain sākhavai vang, ithum church mangā vākhavai vang kasāne. Ithum church hi mangā vākhavai vang. Achi Tangkhul church hili, Bangalore li. Ina chākha thingkha shāphangā, shātharuk, shāshini kapam leira da hāng. Ina ithum chākha thingkhani thingkathum kāda lei. Thingkhani thingkathum kāda leiakha, arui hili rākahai ishi church regularly rākahai hi shākhani hangphangā shākathum. Hiwui ngachai hili, athang ina kahāng chi mashungngaida kaji chila. Hiwui ngachai hili regularly nathumna list kashok chili, kachāng akhali mi hangphangā. Huh? Church wui list li, church li mida khalei hi mi hangphangāwui list mang shokchingda khalei. Nathumna, iva pai, nathum kathā pālam them. Iva kuitokli chi zanghaida, iva chi pai. Khipāna regularly mi, monthly kayā mi. Thākha ina kachak hi mashunga kaji, iva ungta chi. 3 to 5% regularly mi, chapcha, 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 chapcha. Khangateibingna mingai khami, mamingai khami, mingai mi. Chiwui vang eina, ithum church hi mangā mavāra chi. Ishi church hi mangā mavāra chi. Khiwui vang chi ithum Varivarali ningkashi hi vātkahai vang eina. Tithes milakha, Varivarali milakha, Varewui shim mathāda sāki. Iram shongva, Vareshimli makhamine jihaida, lamhenna da vāhaida iramwui church hi ithum eina compatible masā jina. Yo? Lui khavānao, khangarao lam than masangma, phone nao khamang chimang church sākara chinglaga church va tangpet eina kahak eina, alungva makhao tothai, ayarva tangpit eina sāi. Ithumna kaphaningva va, ina church sākali zanghaiakha, Varena maninglapai. Maninglapai. Church li milu, kha khami china church hi sākakhavai hina khamatai maningmara da shitsang. Kasāla sākaphalungra. Sākara, church khamatāla sāra. Kha china khamatai maningmana. Chiwui eina Vareshiwui dharmawui ot kasābing, Ojā Khaibamna minute 15, 15 mamatui chila maningmana. Aja kum minute 15, 15, 15wui. Ina 15, 15 marumsangakha, zingkum akha ojā chili matuisirao kajina makapai tong. Thangda tum kara nang rai rala de de. Ithum church Vareli khami tharanli, Vare otram khamatui mangā mat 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 vāki kajina. Ili Varena, ili Vare shitsangsak kahaiya. Ina Vareli misangkahai Vare wungram reisangkhavai vangna wo. Chieina, iwui thālo chi maning kho, iwui pastor kho, zingkum 30 lāngda pastor sākahai kho, iwui kuingatok chi. Thāda church li mang concentrate sā chila. Everything is in the church, everything is in the church. Makhao akha i maningpham. Sound system shoi akha i maningpham. Laa kasābingla shoi akha maningpham. Deacon bingla teo, deacon bing, choir bingla tangkhai mang kahai i maningpham. Kajiva iwui church li, iwui commitment chi khalei chi, ya khalei kajina. No? I will give. Iwui church vangna chi, i tongmira. Chikathā tharanli, ithum church mangā tarākha vāra. Unreached people, ithumwui ngachaili, mi arui thālaga 2000 pamda leiakha, ili 2000 mang kāda leiakha, 90% makāla pamda khalei. Makā chili ithum khi sāhaora? Ithum paisa darkar sāi, church paisa darkar sālāka. Kha church member bingna mamim. Khamatuilila first class. Especially Tangkhulnao thā. Os. Khamilila, khamatuiliva. Oh, pastor na, as aja Sunday li jiakha, ya pastor na matuipairala da kashokna chungmei. Mate hingaikha. Iwui sānao khalei le. Mi mahāngra le, mi hāngngai ka nung hāngmi ai ni kharar le. Kathā kaila da. Ili, meeting akha vang, conference akha vang. Yang eina rāngazek chidala. Chieina ina, yo, iva conference ina conduct sā kachungkhava, iva paisa raise sāmi. Achon thang ishi Tangkhul Missionary Network. Ishi khong katong, bhara katong shokmi ithumna. Mashai kulaga. Paisa shokmi. Chieina nana, ya, sāphalungra pastor, sāphalungra. Meeting hi sāphalung ina sā. Sākha. Ina hāngdala. Ishiwui missionary akha India li pamda khalei. Train bhara shokmihaora chonana ji. As! Ili hāngda. Ojā. Iva Varewui tui khamatuili thāda thihaoki kajina. Kha kashokpa chili i marālāngmana wo. Chieina, thākha na pamsā jitai. Na? Iva Proho vang katong thāmikahaina. Kha paisa shokki kaji i marālāngmana. I mean, Vareli mihaira kaji khikhala jila. Ai, bai mihaolu jimna hi. Na khamor chi, matui shonshon paidala. China khamatai maningmana. Na mishapki kajina. No? Na mishapki kajina wo. Iwui naola, iwui shimkhurla, i katonga Varivarali mishapki kajina. Taisa maram chi kachungkha mang tālase khangatei chi, ara chi khangatei, arui tā, ithumna tithes khami hi, kachāngchāng maningmana, thangthangki kaji. Lei kasābing, dukan kasābing, thangthang eina miki kajina Varivarali. Thangthang eina khuishok haiakha paida. Hapta eina khuishokakha sakmeiluida. Kachāng eina khuishokakha sakmeilu jina. Zingkum akha kapaila mira jiakha na mamiki kajina. Chi mamimara. No? Khangatei khangatei hi Varivara bhap katā thai. Tithes khamili Varivara bhap matāmana. No, Varivara mangkhamā pamlei jina. Ana hāngda. Exactly tui mahāngmana. Kha tithes maramli iya mang mato thai kaji thāda. Kathara hiva nawui maningphalungmana kajida. It doesn't belong to you. Nawui maningmana kajina. Thāda ina verse hi thāda quote sāleiliva shālāngda zangdana. Nawui maningphalungmana. Kathara hiva iwuina. It's holy unto me. Iwui vang kathar, tharkahaina. Chi khipāna masingpaimana. Malakhiliva, bring the whole tithe. Varewui shimli khuirālu. Khuikharā tharanli, nali ina sokhami, khamong chi sokhami tharanli, nawuili haikhavai maleimara jina. Khikhala sokhami chi? Paisāla, lanla? Paisā yāseng china sokhamila? Maningmei da khui. Sokhami chi khikhala jiakha, iwui ngasotnao, ojā Khayapam Minthei, Sumpi John, Pastor Reverend Sumpi John Thiar. Iwui, ina pastor sā chili, MBC li ana rimeida sāda. Chi atam tharanli, 1950, 60 kahai chili, ali lupā 10,000 mi chila. Tolop. Anaomayara, anao kathum. Tolop 10,000. Hey, kasakta chang. Ai, aruiva nathum einava sakdala. Chi atam chili thāda phaida phaningsāna. Ana hāngda, marakhali chotnaida paisa hi maleithumda. Marakhali paisa hi maleithumda. Ana hāngda, Varivarali, ya, iwui kasak hi, achiva hilila mapai, hilila mapai, hilila mapaithumda. Iwui kasak hi Varivarala bhap tāmira. Vajang? Varivarala bhap tāmira da awui lupā 10,000wui tithe chi mami chi. Pastor ko ye. Varivarana bhap tāra jida. Lupā 10,000 chi shimli khunglaga, ot thuisāphok chieina, ashinaoli hospitalize sāki jihao, lupā 500 tāhao. Kasui kapamla aramli emergency akha lei chieina lupā 300 mihao. Chieina ot hithā chieina, kachāng chiliva, mili paisa shotkahai. 1,500 shichin. As, iwui hi nguilāk haira. Iva, iwui tithe chi laklak thanmira, laklak khami tharan ana hāngda, minala khamonglila khuirāmi. Han. Ashinaola makazā. School fee la mi akhana, pastor na shunaowui school fee na mihaokadala shok. Kachāngli atai. Chonthang 9,000. Vareli mathāda makhami tharanli, 1,500 expenditure. 1,000, Vareli ningshikhami tharanli, hankhung tharanli ungtai. Khiwuivang ithumna mirakhala Vareshili, Vareshi sāda. Ithumli milu kaji hi Varena ngashitkahaina. Chiwuivang ithumna khami hi maram hiva, ithumli Varivarana Leviticus 27 lila hānghai, hukumna. No? Hukum ngatei kho. Bible li commandments tarā zangda lei. Bible li, "I urge you," Paulna hāngva. Nali ina kaponni jo. Vai. Hiliva. Ningkhami ngachaili, ningkhami tharā leidalei, Mosesli mikahai. New Testament li, ningkhami akha zangdalei, ithumna 11th commandment dala hoi. "This is a new commandment I give you," jide. Nathumli ningkhami kathara akha khamina. Chiva, "Love one another as I have loved you." Hi ningkhami katharana. Achālakhava, akhana ahang phita, akhang phita mihaolu, akhana mi tophut mihaolu, tophut mihaolu jina. Aruiva nathum akha eina akha leishilu. Ningkhami tharāda khani akha da hoi ithum. Khamatai ningkhami akhava, hili kazangva, tithe khami hina. "You are commanded," jide. "It's holy unto me." Hi iwuina. Mashichinhailu. Malakhiliva, nana tithe mamiakha, khali maningmana, khangaponna jide. Khali eina khangapon chi hānglaga, thaose. Is, pungkhai kai jide. Punga chi thakmeihaowa de. Khali eina khangapon teitei jina. Khaliva, ina hiva yangda leilakha, nathumda khuimihaiakha khali dala maning. Nathum Tangkhulli mashāchāna. Ili azak matheingasakla, khuithuihaiakha, khali. No? Iwui khaoli paisa zangngai thei, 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 theilaga, rāngaponmilaga, ahorlongli khai kato thāda rātokha chili, khangapon. No? By force. Shichinla chi khangapon. Malakhiliva, nana tithe makhami chi, Varivarali khangaponna jide. Thākha chi masakdo. Chi khangaponna. Na miran phalungna. Laga mamimara jiakha Varivarali na ngaponkhui. Varivarawui da theitheilaga nana kākhuilaga khuina. Nai Varivara nawuina, thāla i singhaora da kākhui kākhui chi ngaraichai. Chieina ina ningchāngva, nathumli pamta sangngai hi kahāng eina, tithes hāng chieina ithumli tithes mamiakha sāmachida, lamang. Hi chapchao chini. Chāmsāda ina yangana hāng sāmachi, chithai sālala. Nathumna, nathum tithes katonga mida church tithes hi paisa hi lupā, aja ishiva church budget hi 30 lakhs makamne. Chungma hali. 50 lakhs kālala, Tangkhul Baptist Church Bangalore na ili lupā khami khavai maleila. Maram malei chithā. Chiwui vang eina milo jilala iwui vang mazang chi, uknang mang. Kha iwui church member bingliva, iwui Meitei, i church 12 leidalei, Meiteinao. Hiliva, mathālāk eina zatvākahaiyabing chiliva, Varivarali mathālāk eina zangra da theilaga, tithes miakha iwui hokhuilaga hānga. Nawui paisa maningchāng. We have enough. Iwui church member hāngmeikap chi church hi 80 mang de. Mi 80 mang de. 80. No? Budget na 12 lakhs. 80 members, 12 lakhs. Tithes khami mi kayākha? 15. Regular sālāk eina khami mi kayākha? Mi phangā. On and off mi tongzala 15. 80 member, 12 lakhs. Chi ithum Varivarali ithum mikasang tharanli, Varena ithumli somira. Ishi paisa raise masāmana church wui. Ishi evangelist li bing khangateibingli, church plant sābingli ishina shokmi. Mi maman, shok maman, mi maman, kāman, mi maman, kāman, kāman. Varewui sokhami chi thai jina. Church maram hāngrina. Iwui Meitei church hi zingkum 15 chili, as ithum ram mang lokhuilaga retreat center maningakha church naoda move sākhavai sāhaosa da Mantripukhri wui shangkhamei chili, aerodrome wui shangkatang vak chili, public school khanukli ram mang lokhui jina, shang amakha tangkhai 12 lakhs mi jina. 12 lakhs. Zingkum kathum hailakha, hiwui area hi, hili development akha rāhaora ji chieina, ishi ram khangatei hakkhamei akha phāhaosana, thui phāda. Phāhaosana. Ei, thākha yorhaosa da khayor eina, 58 lakhs eina in 3 years li yor. Sokhami chi jihaida da phaning. Ishi hakkhamei ram akha lokhui, shimla sākhui, ishi church member li increase sai. Sokhami chi jihaida. Chieina, ithumna Vareli khami hi, ili Varena lumashanmihaida, ili Varena lumashanmi kaji hiwui vang eina ringkaphā sāda i Varivarali hankhamina. Ili Varivarana ili hukum mikahaina. Hi ina Varivarali ngashit kahaina. Jacobna naliva iwui akhum tharā sha, nana mikahaiwui alungli akhum akha ina nali mira da ngashit kahai thāda, hi Varivarali ithumna khangashitna. Mataimeikapta, ina Varivarali, iwui tithes, i tui hi nguichinna. Tithes khami kaji hi tui hi mi nguichinna. Ina khami chi maningchinna. Iwuili rāshunghai chi Varivarali khuivāmi kahaina. Ina mamimana. Hi iwui maning, iwui maningakha ina mamipai. Yo? Hi Bible hi ojā Khaipam sākha ina ali mamipai. Ina ali khuivāmipai. Handover sāpai. Khami kajipa hi iwui eina kaikashok kajili hāng. Chieina, ithum hi tithes hi Varivarali khuirārana. Khuirāngasakngai ithumli. Khuirāngasakngai. Kaikhana, iva hili mang mamimana, iva iram church li mi, milu, miran chi milu. Ila iram church li mi, iva Meitei church li mi, iva hili mi. Mikashap eina tangda milu. Nana mida leiakha phai. Kha akha hānghao. Hotel va, aram tui khe, hotel akha hāngsa. Koramangala li zā. Hotel va Koramangala hopa hi. Da jong, hiva khi zā. Shongfa lāk vang. Hotel ashili kaphazā thotho hailaga. Akhava kālaga hotel kyo hosi. Shivaji Nagar li paisa mihao. Ka, Koramangli phazā, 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 phazālaga thuihaira chieina Shivaji Nagar hotel akhali phazāmihaowa. Mamashungra do. Ya mamashungra da shitsanga. Ithumna khamipa hiva, thāda mi kajipa maningla, kha ili sheba sāmida khaleiya, ili service mida khalei chili, i chili katom mikhavai vang, kala church hi mangāvākhavai vang khamila kazangna. Chiwui eina nathumli chi misangngai. Chili ngasolaga mangacheesangngaimana. Khamili mangacheesangngaimana. Kachungkha next Sunday li hāngra, kathāda mira khala jipa chi. Tangkhul mamitheilākmana. Mamikathei yur akhali zang. Ina Tangkhul mikathei mi phangā, phangāli malāng. Mikathei kaji hi phangāli marāng. Iram akhon mashok. Kathā chi lamthei chi. Angami pashi, Huzo da ithum sānao. Shalom Bible College, Shalom Bible Seminary, President in charge sāpa chi, ithum sānao. Matching grant phālu da, Asia wui eina ashi seminary li matching grant. Nashina lakh akha phāshok kha ishina lakh akha sangmira, nashina lakh khani shok kha ishina lakh khani shokra chi matching grant hoda lei jila. Seminary sākhavai vang. Chum kathum alungli, ana matching grant phākhui hi crore ya ka. Kathā ina, "How do you do it?" Kaji Huzona, "It's very easy. Singapore wui eina ishili 1 lakh, equivalent to $1 lakh wui eina chang, $1,500 hi unghaira, hi matching grant phālu kaji tharanli, Huzona ili hāngva, iya 1 lakh singa. Mi tharāli poi. Huh? Nana lakh akha shokakha, iya lakh akha lei matching grant. Nana, ina lakh akha lei, nana lakh akha, ini 2 lakhs kahaora. Ishi seminary vang hi kannāra. Ana lakh akha mihaowa. Same lakh akha chi, aja shimli khungailaga lakh akha chi athemli apo. Lakh akha eina. Within 1 week li, 10 lakhs phākhui. With that 10 lakhs, no? Shimli 10 lakhs singhai tharan, ana Singapore li ngavālaga, 10 lakhs leihaira, 10 grants, another 10 lakhs ungrāsai. Matching grant hoda chang. Hi, ithum hi sātheira. Ithum mitheira. Church mang maningmana, church li 10% mihaora. Tithes va 10% mihaora. Chi khipā masāzāpaimana. Nana sāzāngaiakha athang ina khikhala hoi chang, khangapon chi pashi chi, chi sāhaora, chi khangapon hi mazangsangmana. Mangapon Varewui eina. Kha above that, nana miki kaji mihailaga chiwui atungli, Varelila, khangachonlila, kashak kapaibinglila yangkhami chi, ithum mikathei mi sāra. Ina chungmeida mi, Varena somira. Yo, Varena somira kho. Chieina, ya, i 10% hi mihaiakha, tithes mihaiakha, achikum, achi kachāng mapaimara kajipa hi, akhana, arui makumrangkha. Nawui budget kasā atam tharanli, nawui samkaphang lupā thing thumrāka, hangmatila samphang hina, makuka, tharā phangāla samphang hina, khunglakha, singlaga budget masāpai. Tharāda phangā chi singlaga, tharāda phangā chi kali sammisi khala da, sāhaiakha, mapailāk kaji. Chieina makhungranglaga, tharāda phangākha, thingkashā phangā chi set hailaga, haihailaga, hi iwui maningmana da khuishok hailaga, miki jina. Budget sāki jina. Kakhaneli, kachāng paiakha mihaora kajipa chi makasāpai. Nawui haptawui samphanghaiakha, hapta kachida mihaipai. Marakhaliya, khaoli tipsang tipsangla kachāng paira da khami atam tharan, kasak atam tharan chi ungshut haida, mamikaphā tarākha sanga. Chieina, mira kajipa hiva, Vareli mathān tutup eina khami tharanli, Varena somira. Sāsāsila. Leikashi kasāva Varivara, arui ngathor ithum nali khokharum atam samphang vang ningshiya. Nana ithumli hukum mikahai, nana somikahai hiva alung eina, tharā hi, tithes kaho hi, nawui kharinga church li khuirālu da ithumli ngashitmikahaina, kala ithumli sohaina. Varivara Proho, ithumli mi kathei wuklung sangmilu. Kala hi phap katā sangmilaga, nali somikahaiva alung hili, akhum hangchuko chi ili shichinkhavai vangna. Akhum tharā chi Varivara nawui otram ngathakhavai vang church li khuirāmira kaji hi Machuk machukhuirang kaji zangkha, aja ina chuk machukhui ngasāngasakmilu. Hithāda practice masārang kaji zangkha, hinala practice kasā sāphongngasakmilu Varivara. Nawui Manglā Kathara china ithum thanmilaga, nawui wungram tekmatek khavaili sharuk kakhuiya, khuikathei ngasāngasakmilu pole. Ningshilāk eina nana ithumli mavātlākla somiching kajiwui vang, Jishu ming seihā sāna. Amen.